Hayi ngiyokugqibela le kusana yenziwe ngutata kaThando Dlamuka kunye nefamily yakhe amathabethe. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ifamily kaThando ke ibiye kwaDlamuka caba ke beyothetha nabo ngento zikaThando kwaxatyanwa usiyacela niyamazi ke wadelela as usual kodwa ke bengingenangxaki because bayandika abantu bakwaThabethe vele. So lenzekayo ke sababona bakwaThabethe bedibene besidla bethetha ngento yenzeke kwaDlamuka. Then ke I think ngomnye cousins bakataka Thando kodwa nguSli Thabethe waveza into bangaba ithini into kaThando Dlamuka kunye nalomntana wakhe ungafaniyo nosiyacela ufana notata uDlamuka. Yo yangathi utata kaThando kudala elindele wabuza uba uyithatha phi le ndaba wathi ke na ke uyiva ku Facebook neyazi ke abantu ku Facebook bayathetha abantu ku social media bathi kudala bona basuspect ba lo mntana kaThando ayingomntana kasiyacela ngowala tata because abantu bethukile kwangokuya uThando wayethatha la tata wathatha ishiti wabe elixhoba phezulu ba uveze ba uThando intombi into kwathi hayibo kufather in law onjani lo bathi abanye abantu ingathi kanti lo tata lo Thando amtshatayo umtshatela for yena qha kube under age uyayiqonda ba angasengxakini. So lento ngoku iza nefamily kaThando ivusa ezo zinto. Uthi utaka Thando usiyacela akafana lamntana kaThando usiyacela uyakhanya usiyacela utyebile nendlela lamntana kaThando uhamba ngayo akho nento enye efana noThando lamntana yonke into yakhe ifana notata uDlamuka. Eqoma nisethuke uthi ke ngoku umntana kaThando katata uDlamuka wabe esithi ngela xesha uThando ekhulelwa lamntana usiyacela wayebusy eIlovo ehamba pha bembona everyday ebusy kunye noManto. So uThando umithe usiyacela engekho pha eUlundi. Esinye isizathu ke esesabekwa utaka Thando soba athethe into ethethayo ngesoba wathi uma kaThando ngexesha usiyacela exabana naye usiyacela wathi uma kaThando ngumqwayizi wathi ke na kuma kaThando usiyacela akakwazi umithisa woyiswe kumithisa uThando iminyaka emithathu akafumani bantwana. So ke ukukuthiwa abantu bakaDlamuka nababonile usiyacela usesisithuphethu akakwazi umithisa baqonda mabaqinise umzi bamithisele uThando. Wathi kodwa utaka Thando ndiyangoba ke kumhlawumbe nobuyiqondile lento ethoyi ba uinsinuate ntoni wathi lamntana ufana nomntana kamakhulu kasiyacela ekuthiwa nguNjabulo yonke into kaNjabulo indlela ahamba ngayo ufana nqwa kunye noNjabulo akafani nosiyacela. Kutho ifamily kaThando ithi umntana kaThando lilahle ayingowapha kaDlamuka. So uThando lona ke ngoku wenze imishimishi kunye nomuntu pha kwaDlamuka wenza ngutata uDlamuka okanye le Njabulo bamtshoyo kodwa bathi lamntana ayingokasiyacela. Uthi ke futhi utata kaThando zisekhona izigaxa ezisezawuphuma ndanoba kulo makhulu kasiyacela. And ke sana enye into endicinga ba mna ivuselele yonke lento yinto eyathethwa nguThando kunye nosiyacela besithi uPinki notaka Thando bayathandana ayikho yonke lento yabo yokuthi bayazalana. So inoba indlela nabo ke ngoku abazilwela ngayo ba mabathi uThando umntana wakhe lilahle mhlambi ke bafuna ukwenza usiyacela abe nomsindo kodwa abayiqondi babona bapainta uThando in a bad light. Angikhalisho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento nalomntana kaThando kuthiwa ufana notata uDlamuka kodwa ke bethu nani mhlawumbe usiyacela ufana nomama wakhe then ke ngoku umntana ke nake wafana kulo tatakhe kulo tata katatakhe. Hey Mamgobhozi andibona ku video elandelayo. Bye.